I life hoih lo ahih manin ah tun Khaiboih dotna pan maw, Khaiboih kum bangzah ciang zi neih sawm cih hong gen kik uh le maw. Kum maw, dena ka ngen dan a 28 mah na hi lai ei. Hi na, dena kingen den man 28 ah lawm ngaih khawng i neih lo a, a senpi kei le bel neih theih kei ve maw. Tua ciangin ah zi i neih kei bang ka sawm dan hi leh, zi i neih sawm kei le lawm ngaih neih loh zong, zi neih lohna hoih mahmah khat mate. Lawm ngaih neih loh pen a hoih lo zong hi tuan lo na, kei bang zi neih, zi 28 a neih sawm ka hih ciang a tu bang khawng a lawm ngaih neih sawm lo hi ziau. Sawm kei leng bel kineih loh cih ta kinei lo hi na maw, sawmten zong a nei lo hi na. Tua ciangin ah zi bel dena bang mi neih sawm ci mate, Zo ahi a, Kawl ahi a, Kala ahi a cih khawng dong mate. An bel Zo suan mah neih sawm ing maw. Kawl cihte khawng bel a mel hoih mahmah tau zong a tenpih sawm ngiat lo hi mah ing. Ngai uh le zong maw, zong ngai kei uh na buai dih hi kei in maw. Tua ciang Zo suan mah tenpih sawm, tua ciang mi a tamzaw zong Zomite mah na tenpih lel vo mate, numei pasal in zong. Kawlte tenpih khawng pen pawlkhat ten bangci dih ka hia, a zi ci sa ci se. A thupi mahmah khawng sa na, kei bang thupi sa lo masa tuan lo. Tua ciang tua dan mah in ei minam pen bel kei bang bel tawm lai ciang a, ei le ei mah kiten kiteng leng tua thupi sa ing ei. Awle, Khual Tawng nang ei le nong gen thei dia. Tun nang kum bangzah pha? Lem e, lem e. Ka kum pen 97 a suak hi. In 97 in a mai kha, kha ko kha 22 ciang la 23 pha pan ding hi. Moi mahmah lai. In zi neih ding bel ka tan 10 lan ka nu tawh kingen in a, nu, ken 23 le 25 kilak in zi nei dih hi ing. In tua taktak nih ciang a 20 bang ka phak toh ciang thu ka ngaihsut thei deuh ciang a, hi nai kei deuh ve, 25 peuhmah kheng sam le ci khat, kei bang khat zaw hi na. Tua ciang zi ding bel Pasian in ei a ding koih kholhsa hi ven. Ina tel theih buang ahi nak le bel ei mi Zomi mah maw, bek tham lo a, ahi theih le bang ei khua bang mah hi ding ina, i zia i tong mah kitel ding. Tua bel ken thupi sa peuhmah ing. In bang hiam cih leh kiten khit khawng ciangah a tong nawi ngop khawng om lo nang maw. Tua thupi sang in. Tua teng hi lel in teh. Lungdam ei le, Pau Ruat nang nong gen nuam na. Gen ho le Pau Ruat nang zong a tawpna. Hi zi neih cikte neih sawm cih vai tawh kisai bel mate. Mihing lam pan bel, kei bang nidangah tua lawmpa cih dan a mate ko zong ina kiciammuih zel hi ina, ka nau pen bang ina, a zi nei hak mahmah ding kum 15 ciang nei pan ding a ci ngei ina. Kei bel 30 khawng a ka ci hi ina, ahi zong ina, Topa na i gel dan i deih hun dan lemsa le bel 28 pawl a deih. Bang hiam cih leh, innkuan khat lam ding hi ta i cia mate. I thahat lai mai zong na, i sep i zi le tate pen i et kul lai ding hi cia, i nasep zawh lai, i thahat lai mai na, i zi tate a ding ina, na sem hanciam nuam lai manin a 28 khawng hoih sa bek ing. Tua ciang bang dan deih cih tawh kisai bel mate. Mihing lam pan bel a hoih pen teng mah kideih e maw. Ahi zong ina, i nu i pa hong itsak thei ding mah hi le bel, tua le sanggam tanaute mate, hong itsak thei ding mah mihing lam pan kideih pen veve. Ahi zong ina, Topan zong bel ei a ding a hoih pen hong koihsaksa, hong gelsaksa ahih manin a mate, i neih bangbang tungah kei bang i lungkim zawh ding, tua zong thupi ka sa mahmah, ka lungdam ei. Le, lungdam ei le, tua le, U Mungmung, khangno khat hihna tawh maw, na nuntakpih Lai Siangtho kammal nong gen thei dia, tua pen maw, i vekpi in kidawng ni mate, U Mungmung khit ciang Khual Tawng, tua ciang, tua danin maw. Aw, dotna i le dawng thei mah ning ei, khangno khat i hihna tawh i pianzia, i omzia, i nuntakzia pen Pasian kammal mah a thupi pen ahihna pen Pasian kammal mah a bulpi pen i hihsak ding tua khat zong deih phapha ing. Kei a hih le pen Isaiah maw, Isaiah 55 a neu 1 maw, a thulu pen mikim tungah piak hong hehpihna ci mate, hehpihna, piak hong hehpihna. A dangtak mi khempeuh tuiphualah hong pai un. An nei lote aw, hong pai unla, hong ne un. Hong pai un, a man ding bangmah piak kul loin, lenggahzu le bawngnawi na duh zahzah uh hong ne un, cih tua ken pawlpi sung ahi zong, khangno hun sung ahi zong, ka tetti panna khawngah zong ka na sim theih zel Lai Siangtho mun khat hi cih tua hong gen nuam ing. A dangtak mi khempeuh tuiphual ah hong pai un, a cihteh a dang i nuntakna Pasian thu pen i dangtakna zahzah tawh amah kiangah i pai ding, i nuntakna ama kiang i paipih ding tua cih khat tua ken tua tang hong gen thei ing ei le. A dang Khual. Kei lianin bel tua dan Lai Siangtho bupi a kang thupi sang tua nuntakpih lian cih zong ngen theih luat ding nei keng ina. Hoih ka sak vive hi na ang. Bang hiam cih ken ka pil loh man hiam aw, ka thuman pha lo ka hiam aw, thuman na lam, pilna lam mah lunggulh ina. In ka deih, ka sim zelzel sung pana khat veivei kei le kei ka kiphawkna khat ci dia bang ci mah, Paunak a lian 11 a neu 19. Thuman in gamtat ding, hanciamte nungta ding a, a sia in a gamta teiteite si ding uh hi ci-in ah. Kei pen, kei deihna pen a tawntungah ka thuman zawh nang maw, Pasian tung hi taleh, ka innkuanpih le ka lawm hi taleh, a kuamah teng kiangah maw, thuman ka gamtat ding mah deih pen hi-in ah. Thuman i gamtat nak le Pasian kiang zong pan kilampial het lo ding. Tua pen kei muh mahmahna hi-in ah. Lai Siangtho bup hoih khin in a hang, Lai Siangtho ka sim ciang, Paunak bang ka sim ciang hih pen en mun pha deuh cih dan hi kei kiang pan maw. Ok. Khai no, Khai Boih. Lai Siangtho lem nawn dah ning mate, kei bel ka nuntakpih hi zong ka Lai Siangtho deih mahmah bel Roma lian 1 a neu 16-na mate, a veka zong hi kei. Gupkhiatna thu ka muang mahmah hi cih pen ken, tua pen kei letkip hi ei. Tua hi ziau. Zuau ka ngen lai zong gupkhiatna ken muang mahmah mate. Ken bel muang, no bel nong muangpih lo hang bel thei kangin. Zuau ka ngen lai zong ken gupkhiatna muang. Tua ciangin ka hoih loh pen zetna ka puk lai mate, zetna puk in a kihhuai thei bang pen a ka om lai zong ken gupkhiatna thu pen muang cih taka muang. Tua hi ei. Ken i leh mate, a tamzaw in ah, i thanem ciang ahi zong in ah, ka sim zel Lai Siangtho hi leh bel, a tamzaw Lai Siangtho ka simte zong kei bang a deihtel kai tam thei lo in, Paunak le Late sung le Thuhilh sia tua teng pen hoih sa in ah, ahi zong in ah diakdiak in ah kei sim mun teng lakah hoih ka sak pen le Late a lian 1 na buppi mate hoih sa mahmah ing, midikte zia ahi zong, Topa kiangah i zot nak ah le, sel den ding ahi zong in ah migilote hi leh mate, vui mang ding ci ahi zong tua kammal, tua Late 1-na sung pen, tha ka ngah mahmah le, kei a ding inah ka thanem ciang ahi zong inah tua sim inah, ka thanuam ciang ahi zong inah tua sim inah ka thalak mahmahna Lai Siangtho bulpi cih tua hong gen ing, ka lungdam. Awle, lungdam ei le, vekpi thangah huai thei mahmah ei. Ken kei a kong gen tam ei. Ken hi le khangno a tawntunga maw, a tawntunga kei nuntakna sunga kei le kei ka ki control ngiat ci ding hiam? Tua Luka a lian 6 a neu 37na sungah maw, mite pen thu khen loh ding, thukhen pen Pasian bek ahihna maw. Ei mihingte pen a diakdiak numeite bang, kei bang, mi pen thu khen nuam pahpah e, tua bang a le paunak sungah laibu hawng en inah thu a sungah a om thu pen khen kei in a cih dan maw. Tua pen tha ngah mahmah ing. Tua inah tua ciang kei hih Lai Siangtho ka sim ciang zong, hih Lai Siangtho maw ka muh khak ciangin zong ka lungsim hong sukha. Tua ciang Pasian bek pen, Pasian bek pen thuman thutang a khenpa ahihna maw. Hinah kei pen mite pen thu khen ngiat lo ing cih maw. Thu khen ngiat lo ding cih ken ka tha ngahna le kei ka nuntakpih khat hi cih maw. Ang gen nuam ing ei le tua ciang a tawpna ah lockdown sung, tua kong dawng mah maw, mi khong question nih thakhat inah hong dong vet ning inah Pasian a dingin maw, i vekpi inah pastor ahi kei leh Pasian nasem mate kisuakto lo ding i hih cianga khangno khat i hihna tawh Pasian a ding nasep theihna pen kiu tampi tak om mate, kiu tampi tak om inah tua sung pan inah nang pen a bang dan lamah Pasian a ding inah kalsuan inah Pasian a ding inah nasem ding na hiam cih tawh tua ciang lockdown sung na haksatna mate, lockdown sung haksatna na phukkhakna, na buaina, na phukkhak buainate tuate nong share kheh thei diam? Tua tawh tua ciang hih rolawm a ding inah hi leh aman nang a tawpna hong dawng inla nang a ding tuate nih tawh tua ciang a tawpna nang a ding teci khanna maw, tua tawh hong zom suak in cih maw, hong gen nuam ing ei le. U Mu Mung pan, hong pan. Mi khon pen khat vei. Aw. Pasian a dingin a bang lam pan pang thei ding, pang ding cih dotna tawh kisai inah kei ahih leh bel Pasian a dingin bel ka sep theih ahih leh bel piakkhiatna zong ut ing maw, ka neih ka sep, kei sep tawh zong khal a cimawh ahi zongin ah Pasian nasemte bel ken sum le pai tawh ci ni le sum le pai tawh zong huh sawm ing. Tua ciangin ah Pasian nasem hi, hi nai ahi ding hi, a hua hi ding hi bang hi leng bel kei bang hih phatna lam khawng tawh zong maw, ut ing maw, mapang nuam ing. Tua ciang kai theih zawhzah a siam, kai theih zawhzah in zong hih a gen lamsang zong ut e. Hih lawm le gual kithuahpih, lawm le gualte i lakah cih khawng vei mahmah kai ve. Tua khat ut ing maw, tua hong dawng thei ing ei, tua kei lam pan piakkhiatna tawh ka hih theih zawh inah phatna lam tawh ahi zongin a genna lam, thugenna lamsang ahi zongin a tua teng hong gen thei ing. Tua lo khat pen mi khon. Lockdown sungin ah phutkhak haksatna bel gen ding Pasian hehpihna tawh om pak kei ci ning i hiam? Kha nih maw, kha khat, kha nih bel inn ah om, kha nih maw, khat bel inn ah om ing inah, inn ah om, pute inn piakna om inah. Tua khat inn piakna om, vakkhia, vakkhia lo inah om cip in lungkham mahmah, zong kicim mahmah, zong cim mahmah ing inah. Tua khat in bel lockdown sung inah hamsa sa mahmah ing. kipaikhia thei lo khat tawh omcip ka hih manin ah, tua ciang lockdown sungah gawngsen khat a bang hi leuleu a le mi khon ah. Aw, lockdown sungah Pasian in hong tonpihna zia, hong tonpihna ahih leh tua kha nih sung ka om sungin ah ahi thei zah in ah kei hih zawh zah in ah Lai Siangtho bel, Lai Siangtho sim ing maw, sim in ah tua panin ah a lamdang, tua panin ah a lamdang ci ni, tua panin ah nasep khat ka simna tungtawnin ah ci ni, Pasian maipha tungtawnin ah kei le kei ka hi ci ding hiam ah, tua panin ah sawt om lo in ah lockdown sung, tua panin ah phone ah tung lawm tung in ah nasep om cih khat hong gen, tua pawlpi group ah hong gen ciang a, tua dong pah ci ni, ka dot pah le senpi in ah tua va pai pah vingveng, va pai in ah senpi lua hi mai, semsuak pah un hi lai. Tua pen ut pak lo liang in ah ka van teng uh bang teng va la nung ci kileh kik i zawzen in ah. Tua ciang khit ciang ah ko bel ei tegel bel nasep nei hi teh ci lawmpa khat tawh pai ci leng. Tua hi in ah i lawm ei sang a a nasep nei ngiat lo, ei pen kal khat kal nih hi leh nasep, i nasepna lut thei, i nasepna tuak a lut ding hi teh, a nei ngiat lote mithakte lutsak ni ci, mi nih mithak lutsak sawm in ah. A tua teng ka kihoho ka om om kal uh ah ta thi pan hong sam nawn lo ve, hong sam nawn lo in ah, a kisap ciang hong sam kik ning hong ci. Tua khit ciang a, tua khit zawh kal khat ciang a le khat a, a tua a ta thi pa man hong sam kik leuleu ve. Tua pan va pai in ah va sem suak, sep cih tak mah sem hi mai. Off day zong om mel lo khat in ah, na Pasian in ah hong tonpih maw, hong ompih a lamdang in ah, lockdown sung in ah haksatna om mah ta leh kei a ding in ah haksatnate panin ah hih sepna bawlnate, nasepnate va mukhia in ah, tua ken tua kei a ding in ah hih kei bang hih thupi ka sak mahmahna khat ah, mite bang a bel sim Lai Siangtho khawng en pongman a en khol lo, ahi hang ka lungsim le kei le kei kithei in ah ka hih, manpha kei veng aw ka cih pian, ka lungkham pian le leitung lam khawng tawh kizo pian lam khawng om piante bel sim ngiat, sim e. Tua ka sim nak le bel a lulu a ahi thu hoih maw, kei a dingin a ka mailam a ding a hoih pen bel kei a ding a hong pai hamtang, tua bel mi tawh kiteh lo, mite a dingin a bang ahi kei zongin kei a dingin bel hih Lai Siangtho sim leng bel ka simna tungtawnin ci ni, nasep hoih zong va ngah ing, nasep zong va ngah ing maw. Tua kei a ding tua hong gen thei ing ei le. Question masa pen. Pasian a ding kei lah, pastor sem ding kei bang, sia sem ding khawng tu ciang dong ngaihsun in nei vet keng in kizo vet lo hi mai. Ina ka sep theih na mun ahih leh sum le pai tawh sem nuam ing, zong sep sawm ing, tua ciang thapiak thunget tawh maw. Tua te nih bek mah hi ina ka thapiak theihna ciang ciang thapiak ding, sum le pai ah ka huh zawhna munmun ah huh ding cih dan bek hi inteh, sia lam lah ei thei khol lo ding hi ciang a, thungen mahmah siam lo lai hi ciang a, cih dan hi ina. In lockdown sung bel kei lam pan hi leh kha nih kha thum, kha thum sung bang nasem thei lo ki-om inah, tua khit ciang sem thei, kha khat sem, tua pan a khawl kik inah tu ciang dong full time ngah nai lo maw, part time khawng kuan ziauziau cih dan inah. Tua sungah haksatna bel sum le pai themcik khat kiphawk dektak. A baih lo zia kiphawk kitel in, tua ciang tua sung Pasian tonpihna hi zongah ka buaipih ci leng tua ma siah zong bel Lai Siangtho kisim ah tua khit tuang tun taktak cia pen bel i hih ding lah om lo, online tun hi lah kici mah cia. Kei zong Lai Siangtho simsim inah a tawpna ciang nah Mangmuhna tung ka hi ve, Mangmuhna ka tun cia zo khin, ka zawh khit ciangah a deihna tel lo lua e. Hih Mangmuhna in bang ngen a hia le, bang hang hih Mangmuhna kiat zenzen hiam cih khat ka lungsim ah hong um e. Ka lungsim ah um inah online khawngah zong inah i siate i thungenna maw, hun nunung thu a ngenna, tua teng tu dong mah, tua pan kipan tu dong mah en en lai ing. Tua ciang ka tepteh theih tangtang maw, ka tepteh laibu balasa bu thum khawng pha inteh, Mangmuhna thu teng ahi zongin, tua ciang i hun nunung le kum tul manna cih khawng maw, tua ding teng tawh bu thum khawng keiman ka khut ah ka at ngetnget maw, tua nei ing inah, ei Tapidaw thu umte dingin a kisam mahmah, tuhun diakdiak ah Mangmuhna pen i tel mahmah ding. Tua tel leng pen kei bang tua ka sim ciangah pen, aw, kei ka nuntakna tutan Pasian mai-ah hih lai-ah om ing ei cih, tua ciang tu i hun lian pen Lai Siangtho tawh teh leng tua lai-ah om ei cih khat kithei inah, bangci dia ei le ei pen ahi mawkmawk a ki-um ngam nawn lo e. Tua khat kei buaipih mahmah, Mangmuhna sung teng le Topa hoihna tampi maw, tua bek lo a tampi, a thusim tampi theih lo hangin, tua kei bang khat hi lo dia. Lungdam ei le, Pau Thon. A masa question hong dawng masa leng mate. Kei bang lawmte cih dan taka kampau khawng nal zalzal lo e. Tua hi ciang ka hih theih sunsun tawh mate, Pasian a dingin ah hih media lamah i zong, tua lamah Pasian i hong zat lai teng mate, tua kipia khe nuam ing, Pasian a ding cih, tua Pasian lam a ding tua gel khensat ing. Tua ciangin ah lockdown sungin ah haksatna hi leh, lockdown kipat tak ciangin ka nu hong na sese, ko innkuan sung pan ah ka nu hong na natna pen bangci ding hiam aw, a tut hun khat om se na kithei zo lo. Zato khong ka lak uh leh lah siavuante na natna om kei ci zel a, hiang a lah a tut ciang na thuak lah zel in ah, tua bang tawh haksa sa in ah, thungen theite zong ah, thu ka ngetsak kawikawi uh ciang a, Topa'n hoihna hong musak in ah, thungente tungtawn in ah Pasian in hoihna hong musak in ka nu natna zong siavuante nangawn in a theih zawh loh ahi mah ta se leh Topa'n ko innkuan a ding lamdang in ah hoihna hong musak bek tham lo in ah, ka nasepna uh ahi zong mate, pute in ah ko a ding a hoih pen hong gelsak in ah, hoihtak ka nasep theih nang mah hong gelsak bek tham lo, kim le paam vengte ahi zong in ah hih theih loh gam mite tungtawn ahi zong in ah mate, nek le dawn ding khong, tuate tungtawn in ah Pasian na sem in ah nek le dawn khong hong kipia ahi zong in ah antang a kitangsam bang in ah, veng tuamtuam pan in ah, sum nei tuamtuamte tungtawn in ah Pasian in na sem in ah hong kipia in ah, tua bek tham lo lamdang ka sak mahmah bang, hih lockdown kipat lian ciang a, thungen kipai, antang thungen kipai hi in ah, lockdown kipan ta ding ahih man in ah, lunghimawhsakna tawh hong ciah ta un zong kici kei mah ta se leh ka ciah uh ciang in ah mate, Topa'n lamkim lampam ah hong kem in ah, hih teng kual hih omna mah hoihtak hong tungsak bek tham lo in ah, kei bang teci panna kawm hi leh ka hih ngei lo mate, nai 2 sung Pasian tawh kizom in ah, thungetnate ahi zong in ah, Topa kammal tatsat lo nai 1 sung, ni khat a nai 1 sung ta simnate ahi zong in ah, tua dante tuamtuam ah Topa in ah hoihna hong musak in ah, Topa lamlahna le Topa ompihna haksat kawmkal panin ah Topa kepbitnate hong ngahsak ahih manin ah, Topa tungah zong lungdamnate cih zong a pangkawm hi pah ni, ka lungdam. Lockdown vai tawh dawng masa leng mate. Lockdown sungah Topan thupha ko pian ah, Topa thupha taktak tawh ko nasep khawl lo mate. Lockdown a pat March kha ni 18 pan mate kipat, tua lai pana Topa thupha tawh ko nasep khawl lo in ah tu dong khasum zong lockdown lai March kha bel a lang bek ngah mate. Tua cih lo bel ko khasum pongman ngah kiam cih zong om lo. In ah ka lawmpa tawh, tua U Tung tawh in ah, tua ciang ka nasepna uh zong Topa thupha tawh, Topan thupha hong pian ah i customer zong tam tektek zaw maw. Hi zaw in ah Topan thupha hong piak nopnak le hi in ah tua ciang a, hi in ah, kei bang bel lawmpa tawh pen ko Lai Siangtho ko sim den mate, teci hong pang leng nitak sim, Lai Siangtho tang khat ta sim den in ah, ka patna uh bel sawt ta, 2017 pek pan ka nasep cil uh pan ka pat uh hi in ah, tua ciangin tua banah nung lockdown pana ko sim nawn lo phot mate, ka nih vua sim lo in ah, kei bang tuam sim in ah, kei bang lockdown panin kei bang khan tuam khat a om in ah, ni khat a bel Lai Siangtho bel tang 4 le tang 6 kikal mate kei bang sim. Zingsang lamin tang 3, tua ciang nitak lamin tang 2, ahih kei le tang 3, tua teng el sim den. Tua ciang dong Topan zomsak zo in ah, tua pen kei din, tua in zong vision khawng pia, Lai Siangtho khawng i sim ciangin vision a kinei bek hi mate. Tua ciang Pasian a di sepna vai cih le bel Topan thupha hong pian a ko bang teci ngen lo dik a ci hi na hangin ah ngen mai leng. I ka khua vuah Pasian in numei khat lawm hoih mahmah hong pia mate, lawm ngaih bel hi kei in, a hang ko tua tawh ministry hi in ah, Topan thupha tawh antang bang hi leh tua lock nih vei ko hawm ta in ah, tua lockdown ah zong Topan khua vuah zawng tata inn 10 ah antang bek khat tek hawmsak zo maw. Tua hi in ah Topa hoihna bek mah hi. Lockdown min sum a neih loh lai vua ko antang hawm zo cih pen bel ngen lo ka sawm hi in ah, bang hang hiam cih leh kiphatsakna khawng zong pawlkhat ten hi theisak mate. Kei bang Sia Lian Bawi ten zong thei nai lo hi pen bel sum zong a sim a ka khak mai hi in ah. Tua hi in ah Topan hawm zosak, thupha hong pia. Ahih ciang a kei bang tua lamah ka lungsim ah lut mahmah in ah, mi huh lam pen ka pianthak ma pek a mi huh pen ka lungsim ah a om limlim khat hi in ah, kei leitung thu pan hi leh zong kei zong tangah khat ka hih ciang mate, innkuan Topa thupha tawh tangah ka hih in ah, tua zong innkuan khual di tam lo lo mate, no danin nu le pa cih veva di zong om se lo in ah, i sum neih bangbangte ken khol thei lel in ah, Topan thupha hong pian a ka pi bek tawh hi in ah, ka pi bang hi leh bangci dik ahi a, sum khawng bang bel amah zaw in hoih tak a khol zaw in la cih dan khawng aman hanthawn zaw in ah ka lungdam mahmah in ah, tua cin mi a huh zo dia ko zong ministry khat, ka khua vua numei khat tawh mate ka sep sem in ah ka lungdam mahmah cih pen Topa din tua hi vak mailam ah zong maw ka sep toto ding uh. Tua hi ei. To teci panna hi ei tua maw. Amen. Lungdam ei. Thangah huai thei mahmah ei Pasian in. Sepkhiatnate hi a, i gelna, i tupnate hi zong mate, tai tampipi hong tun zawh nang zong thu ngen tawh zo lai ni mate. A tawpna ah Rolawm maw. In. Dang a dotna le dawnna te lawmte gen zong kicin khin mahmah le na ken tua, Topa tawh ka kimuh zia maw, ka kisuk zia ngen bang khat ne masa Lai Siangtho sim nang ni phot ne. Late number 63, tang 1 pan tang 4-na. Pasian lunggulhna. Pasian aw, keima Pasian na hi hi, nangmah kong zong a, ka lungsim khempeuh tawh nang kong deih hi. Tui om lohna gam keu bangin ka pumpi bupin nang hong delh hi, deih hi. Tua ahih manin biakinn sungah nang mahmah le na vangliatna, na minthannate kei hong musak in. Nuntakna sangin nangma itna kip hoihzaw ahih manin nangmah kong phat ding hi. Tua ahih ciangin ka nuntak laiteng nang kong phat ding hi. Ka khutte hong lamto in thu kong ngen ding hi. Amen. I simkei kammalte Topa in eite tan ciang thupha piaksak ta hen. Masa in kei hih banga Pasian, zu le sa tawh kidiah in ah Pasian phawk lo maw, hih nasem Malaysia khong, Malaysia tung in ah sum khong ei, kei le kei in kem kaih ciang nuamsa lua, zu le sa khong tawh kidiah, sia lam khong a bang mate, Pasian, kei bang i biakinn sung khong a ka pai ciang khat vei zu kham khong lut ngawp e, i sia lam khong ah na sem in ah, ka lawmte tawh zu dawn. Tua ciang a ka zu ka dawn ciang a in zu sai mai ka tut vua le DUMC siamahte khat pai in ah kikhawm ding zawnzawn e, ut lo. Tua ciang a ngak tentan a cia zu ka kham, ka zu dawn man ung ngak a cia kikhawm phei, tua cia tua khawng zong zu kham pei bek zong khawng lut in ah, Topa, bang cia Pasian pen zah thusim lo a maw om ngawp in ah, tua dan a ma biakinn sung khawng ut dan khawng ko zu kham, ko pen mi guk pha in ah maw mi nga. A yang mi ko pen a, ko teng pen mipi hi mai. A yang ut dandan a om suk ngawp e maw Pasian biakinn sung a zong a yang tua dan a om ngawp in ah, tua ciang hih lai mahmah zong khat vei zu kham pia lut ngawp e maw. Hi a ni Sia Mungpi om lai mah hi ci. In ah a mo zia tantang thunget nupite tawh na nei. Tua la kei zong lut phei in ah ka pi san thu ngetsak ngawp e. A yang ka nuih khong za ngawp mai e kei. A lai ang lumsak in ang mek kei ve. E la zu kham, ka nuih khong za ngawp mai nuai ah tai hiat sawm ziau e. Thu nget lai san tak uh ding toh sawm ziau. Tua ciang tua dan teng tawh om in ah hih lockdown, tom in nian to mai leng lockdown kipat tim a pen Pasian thupha tawh ti mai ni, Pasian ka sai uh pen tuak maw, tathih zong tuak in ah ko, lockdown kipat dih ciang tathih pa kiangah thei khol lo sai khak dih, tathih pan tuni zing cia khak dih pen tuni ngen cia, tathih pa kia ko nek dih nei kei ka ci bale zangang pia. A tua teng mah tawh, Topa hoihna, ama thupha piak pen, ahi lo lama zang maw. Zu dawn suk pah, zana phekap, kilai ngeingai pah. Mite nek dih nei lo, a buai kei le ko zu khama om pah. Tua cin amta suk kei pah. Kei bang Pasian thupha mah, ka lu le taw zong thei lo hi mai. Ka lawmten inn pana ka paikhiat uh zong thei lo. Tua cin Damansara a pak suk ngawp mai. Lam lai khong a lum kei dan kai ve kei bang thei lo, palikte na ciah din sawl in ah ka lawmten pua kei tua dan a, na ngamta kei in ah tua ciang, kha sum san ciang zong pen ko a bit mang pia maw. Tua teng zong, kei i bang ci dia zu mah tawh kidiahdiah lai e. An zong khat veivei ciang ne nuam lo, zu bekbek ne hi mai. Ka sum teng zu dawndawn, tua ciang ka sum bei kuan ta. Tua leh ka tathihte hon sai puah ding, zing ciang sai hong ding ci. Ko zong sai puah ka pai phei, pai phei. A bang thu thei hiam bel thei khang in ah ko an sai a huan ka cua nitak ciangah sai an nei in ah tua lai a zong zu mah dawn ka ciang sai sung mah kilai. Hai teng khong deng tam kei, a zing ciang a sem te ka kuan vua leng hawlkhia maw. A tua le ka paina di pen, bei pian tak. Kei zong cihna di thei lo, ka pi san hopih mai. Ciah phei ni ngei ci, kihta lua e. Ka ciah di pen bang hang hiam cih leh kei Damansara ka om lai pen kei thu sum zong kei ut ut a zang thei. vak theih lo ciang, hong sai dih om lo cia vak suk vak to. Nai 8 ciang bek vak thei ciang ko zan nai 1 khawng a zong zukham a awng kei a khua sungah. Hih dan hi inah tua ka ciahna dih pen ei theih sai cianga vak thei nawn lo ding, zu zong ne thei nawn lo ding cih lian ahih cianga kei zong ut lo pipi a pai phei. Inah tua leh pai phei. Ang vak sim khat vei bel vak veve, zu dawn sawm. Ayang ka pawl di mu lo kei bek lang. Ka pawl di mu lo, ka pawl di ka muh loh ciang ka giahna di om lo ahih cianga zu dawn leng ka ciahna di pen ka pu Boite in hi mawk ahih cia ci. Ka tua teng tawh dawn lo. Tua ciang hi Pasian bang ci ama ngitna ka telna maw. Ngen to maleng. Tua diang kong ngen dan mah in, hi an ni, ko nitak an nei in, tua pen ka pu Boi in, amah zong an kham, an kham khit pek kuang zong hem lo ko tua tusuak. Pasian thu kikuppih zanzan e. Nidang hi le pen, inn zong ka ciah pei lo na pe dang pen, Pasian thu pen, nai ni ning hi laih cianga ning lua hi mai tua bel. Khat vei bang, ya i siapa David, sia David dong maw, sia David kapi i mission siapa Naypyidaw pa. Tua pa tawh bang a mo nai 1 tuang hi le, deihsak lua kisa. A mo te nih, ko teng thum bek hi inah kei nai 1 tuak khong hi le inah. Kei bel, ning lua, tai khet sawm ziauziau te pawl tua dan ciang. Tua ang tua ni pen lamdang, kei bangci le kei sungah, mate la Pasian i, a lamdang nang sem inah. Ngai ngai zo e, tua ciang ken zong kei i bang khat na teng ngen, kei na man zong, bangci dia, tua dan, tua dan ciang, kei i tel lohna te khong man ngen kik inah tua ciang, Lai Siangtho khong na sim o ci e. Kei bang hi Lai Siangtho a neu a lian cih pen ka theih, ka tel taktak pen. 2017 khong ai tam. Tua lo pen a neu a lian ci bia thei vet lo hi mai. Lai Siangtho sim cih thadah bel. Kei ka pu Boite in ka ciah zial ciang a man nitak thunget ciang simpih zial ciah tua a thei pan. Tua dan a Pasian lam a pen bel, mangthang cip hi mai kei cia. Tua ciang a hi Pasian thu kikum to in. Tua ni bang pen ka kah bang suak kei a maw ka, nidang ka ngamtat dan ka ngaihsut ciang bah. Pasian thu bang kei nidang a hi biakinn khong ka pai ciang a. Ka khiang khong a kap khong, worship khong a, a lam khong a kap ci mai ni. Tua khong om ciang ka nuih za e. Ni zahpi e ken maw. Zahpi na, Pasian i na thei lo inah amah pen bang cia langbawl ngop tua dan a om hi. Biakinn bang hi, biakinn bang pai ding hi pamtak kumpawng le. Kumpawng muam lo lut lo. Khat veivei ciang kumpawng inn nuai lian muam. Tua teng to kumpawng nam phingphing to lut to cih khong hi lian inah. A yang, ka nu in, mate ka nu in, thu, Malay ka pai kipan thu ngetngetsak inah. Tua ka nu thungetna zong hi vak inah tun, lamdang in mate. Kei zong ka up lohpi in, ka lamet lohpi in ka pu Boite na ka va ciah leh, amah tawh Pasian thu kikumna tawh, Pasian in, ka tua tungtawn in kei tungah kikhelnate mate, danang tungsak inah. Tua ciang, kei hi khat veivei ciang hi kikhel piang hi ka kikhel ciang pet nuam zel e. Zu duh ngaungau e. Hi mai ni hi U Mung Mung tawh ka kithuah ciang bang a man bel, na zuau hi ci zel e. Ken zu ngawl, za ngawl ka cih leh a man na zuau hi ci e. Bang hang hiam cih leh man tel luai ciang a. Nidang a kei zu khong za khong hai luai na. Nih vei bang ngen e. A masa bang kei heh kei e. Bang hang hiam cih leh kei a na kipiangthaksak lua. Ina, a man na zuau hi in cih ciang a ka heh suak ina tua bang kei a hi sawm pah mai a dik a kik a bel ken, nih vei in cihna bel ken cin ci, ken i ce cona dana ngaihsun ziau maw. Nang up loh hang, khat vei teitei ciang mate. I ka kikhel taktakna pen mu ni teh cih dan ka ken ngaihsun a heh nuam nawn lo na. Ina, khat vei bang pen ko leisemual a vak to ina tua lai bang dawn sawm dek takta mai e. Kawl sai a. So, kei bang nung deuh teng dam lo e. Man ci dia hi zetna khong lut ngawp in ah dam lo maw. Khu in ah tua pen ka pi nun COVID-19 hi teh ci e. Tua ciang kei pen Lai Siangtho te hi ding a ka bang khat hang kileh kik bel. Ka pu Buaite in pan a ka pai khiat a kipan Lai Siangtho pen sim den maw, zingsang, sun ka khawl ciang sim, nitak ka lup dih ciang sim in ah, tua ciang a, natna tua ka tuah ciang a ka lung kia lua e, bang hang hiam cih leh ka zu dawn lai pen tua dan a na ngei lo e. Na, bang hi ka piangthak kei ama kikhel a ama i zot sawm zai dan a om ci kei le kei kitong kei khat vei ciang, a piang bangbang piang hen. A ut a le natna hi hen ci kei, kei zu khong dawn sawm kik ngawp mai e. Tua ciang a nasepna ngaihsun sun e, heh heh mai e. A bang hi Pasian ka mawhna lian luang maisak zo no ding ahi le zong, theisak ziau in maw. Tua dan a, hi dan a kei kikhel sawm in, hi dan ciang a haksatna kei tung hong tung kik, kei in sang zo lo ni le ci dan a kei om ngawp e. Tua ciang a, ka lungsim ah thu khan suak e, ko Mizo pau a ngen mai leng Zo kam bel thei khang in ah la khat a maw. Ka lalrem ruat dan hi a va mak em. Ci maw hi, mihingte ngaihsut theih loh maw. Man ci ka dil loh zawk malsawmna ci e, ka nget loh. Ka nget loh thupha ci mai ni. Ken pen, thu ka nget ciang zong, Topa, ka lawmte danin maw, nang suakta tak le maitai taka ka phat theih nading ci khawng ngen se le. Ayang tua dan a dam lohna teng tawh ka pi ten bang lip kha paih cia kei bang tua ciang a, puk sawm zel ci mai ni. Ka Lai Siangtho sim zong khat vei ciang ut nawn, ut sawm nawn lo e, ayang ni tua in bang ci ka lungsim ah thang guan in ah kei tua dan a hi om to, om to tun pau thawn in hi teci pang di ci ciang pen, lawp lua. Ayang kong pai diu ciang ka ngen di pen, kong pai mau pen ka ngen di tam luat. Tuni lai kong tung ciang ngen thei lo, ka ngen nop dan maw. Khat zong in ah, a ngaiten zong na ngaih dan siamsak mai un la. Bang hang ci leh, kei ka pian zawh pen pulpit tungah nih vei bek ka pai nai pan. Hi ciang a maw, mi mai zong thu ngen ngei lo ka hi ciang a. In ah tun, hun zong saupi om in ah, sau pai ta lo in ah. Tua zah ci phot in ah kong Topa thei ka pianthak na pen maw, haksatna ka tawh ciang, bangci dia, pukpah lo a kom thenin pawlpi mite kuamah ciatin zong thungetna tawh hong phawk leucin, cih tuang ngen nuam ngei bangmah a, tua tung thunget a teci pang zong, zaknop kei mente zong a ngaiten zong telsiam kei ning cin ahi hang, note i mai-ah mipha hih sawm man lo mate, Pasian mai-ah mate, amah, Pasian in tel lel di cih thei kai ciang ah, bangmah ngen thei kei ta se Pasian i lungsim thei maw. Tua ciang ah, tua kong ngetna ti pawlpi mite na kuamah kimin, haksatna ka tuah ciang zong puk pahpah lo in mate, ka paisuak theih nadingin, lampi man ka tot theih nadingin, zu le sa tun, khuahun khawng hoih kik in ah, hun khawng kihong ciang zong, free tak a i om theih ciang zong zu le sa tawh kidiah nawn lo in, biakbuk, Pasian biakbuk mah ka zot theih tangtang nading maw, thungetna na phawk kim ciat un cih zasak ing ei leh ka lungdam e. Amen, lungdam lua ei. Topan hong zawh tohpihpih ding hi maw, i ut loh khat pen i hih teitei ciangin ah hamphatna nang a bang tawntung nuntakna, tawntung hamphatna maw, a ngah na hih manin ah i Topa hoih lua hi maw. Tua ahih manin ah tuni tak a dotna le dawngnate a man ta, a man toto ta ahih manin ah tuni takin live sungah maw, hong kikhawm mimal kim khat ciat in ah hih dotna le dawnna tungtawnin ah hamphatna khat teitei le na nuntakna sungah hih dotna le dawngnate a nuntakpih khinsa na hih leh zong kip semsem nading le a nei nai lo na hih leh zong a thakin ah maw, nei in ah na nuntakpih ding hamphatna maw khat teitei ngah dingin ah hong lam en ung. Tua ahih manin ah a za a ngai mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong piaksak, hong piak ta hen la, tawpna ding maw lungdam kohna hong neihsak dingin ah Sia David sam ni leh. Khai le, nakpi takin ah lungdam in ah tha ngah mahmah hi hang. Topa'n thupha hong pia in ah a tate tung panin teci tampi hong zasak ahih manin i Topa Pasian in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Halleluiah. I lungdam mahmah nan i omna panin i khutte beng khawm ziahziah ni guai. Praise the Lord, praise the Lord, halleluiah. A diakin ah tua ama hong genna teng zong thupi mahmah in tua teng sungah tua teci hong pang Rorom i lungdampihna in khatvei i khutte beng khawm ziahziah lai ni guai. Praise the Lord. A lungdamhuai pen mawhna kol sung panin suakta in Jesu hong sepsaknate umin muangin ama sungah hong nungta thei manin nakpi takin i lung a dam hi. Halleluiah. Tuni-in hih thu teci pannate za-in a ngai kha, zu dawndawnnate pan a kikhel zo lo, Pasian min phat ding, Pasian biakpiakna khawng a ut lo, nuam a sa lo, maizum huai a sa, zahpih huai a sa mi, Topa Kha Siangtho namna panin hong lawng ta hen. Hi-in ah i lawmte hong genna tampite lak panin ah a vekpi in hoih thei mahmah in ah thu khat ta kong na laksak in ah, hih tengah U Mung Mung in ah bang genkhia hiam cih leh tampite lak panin ah sawma khat pen piak loh theih loh dingin ah ngaihsun ing mate. In pia hamtang ding, Pasian ahih manin ah piak loh theih loh hi ci-in ah a masa lam in ah hong genna thu khat tuni-in ah hong hawmsawn hong phawksak kik nuam ing. Tua takte Khaiboih in ah hih COVID-19 tawh kisai dotna hong kineih tak ciangin ah aman zong hong dawngin, a thupi mahmah tampite lakah khat in COVID-19 omin om ta kei leh, a COVID-19 hi-in, a COVID-19 ahi lo galpi thumna bang hong piang hi zenzen leh zong Jesu kei a dingin si khin ta, kei a dingin hong sepsak khin ta ahih manin ah a gen nop in ka lungmuang ka khamuang mahmah ahih manin ka patau vet kei hi ci-in teci panna hong nei hi. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin COVID-19 omin mate, Lai Siangtho sung sim lehang, Mangmuhna sung bang sim lehang hong ci ve maw. Hih sangin ah a lauhuai tam zaw lai, hong piang lai dingte lauhuai zaw lai ding hi. Tua ahih manin kei Jesu kei a dingin hong sihna hangin ka khamuang mahmah hi ci-in ah a khamuanna, Jesu hong sepsaknate a muan mahmahna tuni-in hong genkhia ahih manin ah nakpi takin ah lungdam ni hang. Pau Thawn in ah kholhpih lawm le gualte tawh kisai panin ah zunete tawh kikhawl lehang zuphung kitung ding a, zu duh pah kei ta lehang zong a tawpna ah kiciam kha in ah kidawn kha ding ahih manin, a hun om lai mah in i lawm le gual i kikholhpih dingte ensiam in ah i telsiam ding zong nakpi takin ah thupi ding hi cih hong hilhcianna tungtawn in ah khangnote in ah kikholhpih mahmah zong mate, ei mahmah in vei lua in khel zo ni i ci ahih kei leh i telsiam ding nakpi takin ah thupi hi ci-in ah zong hong gen nuam ing. Tua takte Khual Tawng in ah hong genna ah Malaysia ka pai pen ci-in ah thupi ka sak mahmah tampite lakah ka naute sang kahsak nuam ing. Amen. A thupi mahmah U Zoi lungsim hihna. Australia tungin USA ka tung zongin ah ka naute sang kahsak nuam in ah, ken pilna siamna sin zo lo hi zo lo ka hih manin ka naute pilna siamna ka sinsak nuam hi ci-in ah thu tampite lak panin ah ama gennate sung pan khat i lakhia hi. Nakpi takin ah lungdam hi hang. Tua takte Rorom in ah tampi a kidotnate sungah laisim bel uk keng ci. Ahi hang Lai Siangtho bel ka sim ci. Praise the Lord. Laisim bel uk lo, a vuatana hi lo. Vuatana hih mana Pasian kammal sim ding hi loin, Pasian kammal pen sim loh theih loh, i Topa Pasian hong hopihna ahih mana i sim ding hi cihna teci hong lakkhia hi. I Topa in minthanna ngah ta hen. Tunin a ngai kha mimal Topa in hong lawng ta hen. Tua ahih manin ah laisim ukin uk kei ta mah lecin mi sim ding bek ngakin siate hong sim ding khawng ngai ziau cih bang hi lo, nang mahmah in simin Pasian tawh kihokhopna a nei thei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni dotna dawnnate lakah hun zekna hong neihsak Muangi tungah zong lungdam hang, U Mumung lungdam hang, Khualtawng, Rolawm ahi zongin ah, Khaibawi ahi zongin, Pauthawn ahi zongin ah Topa'n a tate hong zatsak semsem ta hen. Lungdam kohna nei khawm ni. Topa Pasian, ka nuam uh hi. Nangmah in thupha nong pia a, tuzan hun hoih hun nuam hong zangsak in ah Topa, phatna biakpiaknate khit tak ciangin na tanu na tapate tung panin ah Topa, dotna dawnna tampi nong zaksak manin na hehpihna kong phat uh hi. Hih ka zak uh thu tampite lak panin ah Topa, ko a dingin khat teitei Topa la in nuntakpih in a zangpih thei kim dingin mimal khat kim a neu pen palian pen hong thupha hong pia ta in. Nong gualzawhpihsa hunte tawh lungdam ko in ka Gumpa Jesu Khrih min suangin thu kong ngen ung ta kum e ka Pasian aw. Amen, amen. Nuam mahmah hang ei, Topa in mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Shalom, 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 shalom. Zan pha ni ei, Topa thupha. Halleluiah, Topa thupha. Amen. Zingsang ni thak khuavak pha.